A nivel general, eh, el golpe confirmaba el diagnóstico que tenía la izquierda versalles sobre el proceso, es decir, que realmente eh, nosotros simplificando decíamos que era un bluff, que, que, era, que era un cuento lo de la democracia, que realmente eh, el poder del ejército seguía vivo y que en cualquier momento eh, se iba a poner de manifiesto. Y eso es lo que, entonces, de alguna manera decíamos, se ha confirmado nuestro, eh, nuestro diagnóstico. ¿Eh? Uh -huh. Así es. Eh, luego a nivel personal y de, y de anécdotas, pues lo recuerdas como una película, o señor. Yo, yo me acuerdo perfectamente, estábamos eh eh, eh o sea, está, y, y, y estábamos en eh, en el Parlamento en el Parlamento Foral. Estábamos en la oficina del del Parlamento, la oficina nuestra la de Arriba Tasuna. Tenía siempre la red de puerta Y estaba transmitiendo Eh, estaba conectada eh, la radio, no me acuerdo qué, al, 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 al Parlamento de español y oímos en directo el lío que se montó allí. Entonces yo estaba la reunida, la mesa, la mesa del Parlamento de estaba reunida. Salgo yo del despacho, voy, a la, toco y le digo, ah, estaba Narvelo, estaba el vicepresidente nuestro era este Urbela, José Antonio, le digo, oye, que hay algo en Madrid ha pasado algo? Porque eh, hay un lío en el, en el Parlamento. Entonces Arbeloa, no, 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 le llama al gobernador civil y el gobernador civil le eh, dice, no, tranquilo, no, tal, tal, pero, pero mejor, tal, mejor que suspendan ustedes. Entonces Arbeloa no, se suspende la reunión de la mesa y nos vamos todos a casa. O sea, ya, así fue la primera noticia. Entonces eh, nosotros vamos a, nos vamos a la sede de, de, de la calle Nueva, estábamos allí José Antonio, eh, me acuerdo perfectamente, estaba José Antonio Ruela, eh, este, eh, Napal, eh, este, Fernando Saez y yo. vamos bueno, empezamos, a ver un movimiento de la policía por allí digo, bueno, vamos, vámonos de la sede, porque aquí, si pasa algo van a entrar aquí, cerramos la sede y eh, estábamos en un coche, entonces ahí, se podía circular todavía por allí, por aquel, estábamos en un coche y estábamos, ponemos la radio A las 8 de la noche, música militar. Y la, una noticia de que había habido, de que en Valencia, eh, parece que el Vilán del Bosque había sacado los blindados a la calle. Y dijimos: hostia, esto, esto viene en serio. Aquí termina la procesión. Bueno, nos, cada uno que se, que se busque. <laughs> el, el agujero que pueda y, ya, y e intentaremos hablarnos mañana. Entonces, cada uno nos fuimos por, por, por nuestro lado y, eh, y, bueno, pues toda la noche oyendo noticias, intentando ver la televisión o de tal, hasta que eh, pues a la una de la mañana o que sea, pues aparece eh, Juan Carlos eh, con una cara bastante demudada y, y bueno, se ve que parece que se reconduce la situación. Pero claro, el tema del 23F es un tema extraordinariamente complejo en cuanto a su ejecución. O sea, qué es lo que había y qué es lo que no había, ¿Y quiénes estaban y quiénes no estaban, y quiénes estuvieron y luego se tiraban para atrás. Es un lío que vamos a ver cuándo nos enteramos, porque ahí el Borbón tuvo mucho que ver con que les les dio espuelas a a a a a sus militones y luego luego le le costó pararlos, o sea, eso es evidente que y que luego además que debía haber no un golpe, sino debía haber dos o tres golpes uno sobre el otro, o sea, un lío impresionante. Es un lío impresionante que solamente lo sabrá muy bien él probablemente y no no sé si un podremos saberlo nunca.